Nelly Rojas Salamanca. Soy estudiante de cuarto semestre de licenciatura en Pedagogía Infantil de la Universidad Iberoamericana. Hoy les voy a hacer una pequeña presentación de teatro en títeres, el cual espero sea de su agrado. Gracias. Mi nombre es Emo y hoy les vengo a presentar una linda historia sobre las vocales. Dice así: un día estaban las vocales muy tristes porque ellas no tenían un sonido ni un animalito que las identificara. En una ocasión salió la A de paseo y en ese momento aparece una abeja y la pica. La A, con mucho dolor, gritó ¡ah! Pero se le pasó el dolor al ver que su nombre iniciaba como ella, la A. En ese momento llamó a la letra E para que viniera a darse cuenta de lo que le había pasado. Pero vaya sorpresa, al llegar la E se encontró con un lindo elefante y al verlo de alegría gritó ¡ey! Más sorpresa fue al darse cuenta que ella también tenía un sonido y un animalito que la identificaba, el elefante. Al llegar la I, vio pasar una linda iguana. No pudo contener la risa y enseguida notó que ella tenía también un sonido y un animal que la identificaba. De pronto apareció la O y se dio cuenta que llegaba un oso muy bonito. La O, sorprendida, exclamó ¡oh! Enseguida se dio cuenta que ella también tenía un sonido y un lindo oso que se identificaba con su letra, la O. De repente llega la U con un unicornio muy contento. Grita ¡uh! Y allí nota que también tiene un sonido y un animal con el que se identifica. De esta manera, las vocales se han dado cuenta que ellas tienen un sonido y también un animalito para que los niños las identifiquen. La A, la E, la I, la O y la U. Qué lindas todas ellas, muy felices porque se han dado cuenta de que tienen un sonido muy particular, muy diferente al de los demás y también un animalito que se identifica con cada una de ellas. Ahora cantaremos todos una linda canción sobre las vocales. Vamos todos. Salió la A, no sé a dónde va. Salió con la abeja a comprar un regalo a su mamá. Salió la E, no sé a dónde fue. Salió con el elefante a tomar. Salió la I, y yo no la vi. Salió con la iguana para Brasil. Salió la O y casi no volvió. Salió con el oso y se engordó. Salió la U, ahora dime tú. Salió con el unicornio hacia el sur. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Se despiden las vocales. Bueno, nos despedimos. Chao, chao. Bueno, amiguitos, espero les haya gustado
y nos vemos en otra oportunidad. Recuerden, no podemos olvidar a las vocales y a los animalitos que se identifican con ellas. Adiós, adiós.